Leksyon 84, superlative adjective, adhetivos superlativos. Ginagamit ang superlative adjectives o mga pang-uring superlatibo upang ihambing ang tatlo o higit pang pangalan. So tinutulungan tayo nitong ipahayag kung sino o ano ang pinakamarami, pinakakaunti, pinakamaganda, pinakapangit at iba pa, no? So kanina equal, tas naging desigualdad, no? Hindi equal. At ngayon naman yung mga pinaka. So, paano natin sasabihin yun sa Spanish? So, for example, siya ang pinakamatalino sa klase. She is the smartest in the class. Como se dice en Espanyol. So, sa Spanish, madali lang naman, no? By the way, sa Spanish, ginagamit ang adjectives para magkumpara ng nouns sa tatlong paraan. So, kanina, comparisons of equality, pagkakapantay, comparisons of inequality, higit o mas kaunti, at yung superlatives, pinaka. So sa lesson na ito, magpo-focus tayo sa superlatives. So paano ba binubuo ang superlative sa Spanish? Halos kapareho lang ito ng comparative adjectives, no? Yung ginagamitan natin ng yung kanina, yung pinag-aaralan natin kanina, pero may dadagdag lang tayo na definite article, yung el, la, los, las. Ito ang dahilan kung bakit nagiging the most or the least. So, ang formula natin, el, la, los, las, plus mas, plus yung adjective. So, dadagdagan lang natin ng el, la, los, las, yung mas at menos. Para sabihin yung the most blank or the least blank. So, algunos ejemplos. Mi madre es la más inteligente de la familia. Okay? Ang nanay ko ang pinaka matalino sa pamilya. So kanina 'di ba pinag-aralan natin yung nagko-compare tayo. So mi madre es más inteligente que mi padre. Pero pag gusto mong sabihin siya ang pinaka matalino, lalagyan mo lang ng article, definite article sa unahan ng mas, no? Mi madre es la más inteligente de la familia. Mi hermano es el menos responsable de la familia. Ang kapatid kong lalaki ang pinaka hindi responsable sa pamilya. So, sa unahan ng mas or sa unahan ng menos, yung el, la, los, las, depende sa subject. Este coche es el más rápido de todos. Ang kotse na ito ang pinakamabilis sa lahat. Los jugadores, players, son los menos disciplinados del equipo. Ang mga manlalaro ang pinaka hindi disiplinado sa koponan. So, los menos disciplinados, tingnan nyo, no, nag-adjust yung los tsaka yung disciplinados based sa subject, los jugadores, plural. Estas casas son las más bonitas del barrio. Ang mga bahay na ito ay pinakamagaganda sa lugar. So, las más bonitas to describe estas casas. Okay? Ngayon, meron rin naman tayong irregular superlative adjectives. So may ilang adjectives na hindi gumagamit ng mas o menos. Kanina, tulad nung sinabi natin, yung pinag-aralan natin kanina, no, sa comparative, dahil mayroon na silang sariling special form. Ano ito? Dadagdagan mo lang rin ng el, la, los, las before ng mejor, mayor, peor, o menor para sabihin yung pinakamatanda, pinakamalaki, pinakabata, o bunso, pinakamaliit, pinakamabuti, pinakamasama, etc., etc. So, for example, el mayor, ang ibig sabihin niyan, pinakamatanda or pinakamalaki. La mejor, or the best, pinakamahusay. Los peores, pinakapangit, pinakamasama. Las menores, pinakamaliit, ang mga bunso, the smallest, the youngest, etc. So, algunos ejemplos en oraciones. Mi padre es el mayor de sus hermanos. Ang tatay ko ang pinakamatanda sa kanyang mga kapatid. So, nilagyan natin ng el before ng mayor. Esta película es la mejor de todas. Ang pelikulang ito ang pinakamaganda sa lahat. The movie or this movie is the best of all. Este examen es el peor del semestre. Ang exam na ito ay ang pinakapangit o mahirap sa semester. Mi hermana es la menor de la familia. Ang kapatid kong babae ang bunso sa pamilya. Mis padres son los mayores de la reunión familiar.
Ang mga magulang ko ang pinakamatatanda sa pagtitipon ng pamilya. Estas películas son las mejores del año. Ang mga pelikulang ito ang pinakamaganda ngayong taon. Okay? So sige nga, ejercicio, fill in the blanks. Complete las oraciones con la forma correcta. So for example, María es la blank de la clase. So, ang tamang sagot, mas inteligente. So may clue dyan sa dulo kung ano yung adverb or kung ano yung adjective na gagamitin natin. Sige, bigyan ko kayo ng 3 minutes. Okay, time's up. Sige, answeran natin. Try natin, isa-isa. Number 1, mi madre es blank blank de la familia. Pinakamatalino, La más Más inteligente. inteligente. la más inteligente. Okay, Ala. lalagyan natin ng los las kapag pinaka. Pag nagko-compare ka lang sa dalawang bagay o tao, wala na yung los las. Pero pag pinaka, lalagyan mo na siya ng article sa unahan. Los las. Okay? So, la más inteligente. Number 2, Pedro es blank blank del grupo. El menos del grupo. Responsible. El El menos, menos ano yun? el El responsable. Responsable. El menos responsable. Okay? 3, este coche es blank blank de todos. Más El rápido. más El rápido. Más Oh, rápido. wag kakalimutan yung article, ha? El más rápido. rápido de todos. Muy bien. 4, mi padre es blanc de sus hermanos. Pinakamatanda. El Es mayor. más mayor de sus hermanos. Es el mayor. Wala el nga yung mayor. mas mayor eh. Talaga oh. Es el El mayor. mayor. O panganay. Yung panganay, el mayor. Mayor. El mayor. Okay. Number 5. Mis hermanas son blanc blanc del barrio. Pinakamaganda. O Las maganda. más La más. bonitas. El Las bonita. más bonitas. Ha? La más bonita del barrio. Mis hermanas. A mis La hermanas. bonita. Las Las bonitas. Bonitas. La más Guapas. Las más bonitas. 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 Bonitas Las más del barrio. bonitas. Bonitas. Okay, number 6. Ano naman Este ito? restaurante es blanc blanc de la ciudad. El La más más caro. Caro. Mas El más caro. El más caro. Okay. 7. Mi hermano es blanc blanc de la familia. Bunso or pinakabata. El menor. El menor. El El menor. menor. Muy bien. 8. Estos exámenes son blanc blanc del semestre. El peor. Son los los Estos peor. exámenes. Son Plural. Los peor para los. peores. Los peor. Son los Los peor. peor. peores. Del semestre. Los peores. Tama. Peores. Ay, Plural. Number 9. Ella es blanc blanc doctora del hospital. Ella La más. la La más. La mejor. más buena. La mejor. Wala nga mas. La Yes. mejor. Bueno. La mejor doctora del hospital. Anong lamas? Okay. Lamas ka dyan. Number 10. Alejandra es blanc blanc de la familia. Bunso. Es la mejor. La menor. La menor. La menor de la familia. Okay, muy bien. Amy, pakibasa nga po ang ating mga tamang sagot, por favor. La menor. Mi madre es la más inteligente de la familia. Pedro es el menor. El Es menos. el menos responsable. Este coche es el más rápido de todos. Hulang pala ang bito ko. Mi padre es el mayor de sus hermanos. Mhm. Mis hermanas son las más bonitas del barrio. Este restaurante es el más caro de la ciudad. Mi hermano es el menor de la familia. Estos exámenes son los peores del semestre. Ella es la mejor doctora del hospital. Alejandra es la menor de la familia. Muy bien.
So, itong superlative adjectives, kapag pwede rin natin siyang gamitan ng noun, no? Kapag may noun o pangalan, medyo naiiba ang structure. So, hindi lang siya el mas plus adjective. So, ang formula niya ay magiging el la los las plus yung noun plus mas or menos plus yung adjective. So, for example, ella es la doctora más inteligente del hospital. So yung el, la, los, las plus yung noun, doktora, plus yung mas or menos plus yung adjective. So siya ang pinakamatalinong doktor sa ospital. Ella es la doctora más inteligente del hospital. Another example, Juan es el estudiante más trabajador de la clase. So again, formula niya, article, yung noun, más o menos, at yung adjective. Juan es el estudiante más trabajador de la clase. Si Juan ang pinakamasipag na estudyante sa klase. Another example, este es el restaurante más caro de la ciudad. Ito ang pinakamahal na restaurant sa lungsod. María es la profesora menos estricta de la escuela. Okay? Kapag naman gusto mong sabihin, isa sa pinaka, ayun, isa sa pinaka ganito, or one of the most blank, ano ang formula natin? So yung una na salita, de, los or las, plus noun, plus mas or menos, plus adjective. So for example, ang Buenos Aires ay isa sa pinakamalalaking lungsod sa South America. Buenos Aires es una de las ciudades más grandes de Sudamérica. Peru has one of the most delicious foods in Latin America. Perú tiene una de las comidas más deliciosas de Latinoamérica. Kaya una kasi las comidas, babae. So, one of the most delicious foods in Latin America. Él es uno de los cantantes más famosos del país. So, uno kasi lalaki siya. Uno de los cantantes más famosos del país. Siya ay isa sa pinakasikat na mang-aawit sa bansa. Este es uno de los barrios más seguros de Argentina. Ito ay isa sa pinakaligtas na lugar sa Argentina. So kung pag gusto mo sabihin yung one of the most or isa sa pinaka-blank, so ang formula nga natin, uno or una, depende kung masculine or feminine, de, los or las, noun plus mas or menos plus adjective. Okay? Ngayon, kung gagamit naman tayo ng irregular superlatives tulad nga nung mejor, peor, mayor, menor, plus noun, ang formula natin, article plus mejor, peor, mayor, menor, plus noun. For example, ella es la mejor doctora del hospital. She is the best doctor in the hospital. Siya ang pinakamahusay na doktor sa ospital. Este es el peor tráfico de Lima. This is the worst traffic in Lima, Perú. Mi hermano es el mayor de la familia. Ella es la menor de sus hermanas. Okay? Klaro yan. So yan yung sa irregular superlatives with nouns. Ngayon, sa Espanya at sa mga libro, usually, instead of saying el mayor o el más bonito, etc., ginagamit nila yung tinatawag nating isimo. Pinapalitan nila yung dulo ng adjective at dinadagdag nila yung isimo or isima kung babae. So katumbas ito ng very, really, extremely, super, napaka, sobrang. So another form ito na mas ginagamit sa Espanya at piling bansa sa Latin America. Like sa Mexico or pwede rin dito sa Argentina, naririnig ko rin siya. Pero hindi siya masyadong common sa Latin American countries. So for example, instead of saying esta comida es la mejor, no? They would say esta comida es buenísima. So instead of saying buena, aalisin yung a sa dulo, magiging isima. Buenísima. This food is really delicious. Napakasarap ng pagkain na ito. Or, las chicas allí son bellísimas. So instead of saying las más bellas, tama, bellísimas. El clima en Argentina está
calientísimo hoy. No? Instead of saying caliente, calientísimo. Instead of saying estoy muy cansado, you could say estoy cansadísimo después del trabajo. Sobrang pagod ako pagkatapos ng trabaho. Okay? So, common-isimo adjectives, ito yung ilan sa mga common na ginagamitan ng isimo, mga common na pang-uri na may isimo. So for example, yung word na komiko, yung adjective na komiko or nakakatawa, you can say komikissimo, talagang nakakatawa, really hilarious. Blanco, blankissimo. Fresco, fresquissimo. Largo, larguísimo. Amargo, amarguísimo. Antiguo, antiguísimo. Agradable, agradabilísimo. Feliz, felicísimo. Caliente, calentísimo. Bueno, buenísimo. Difícil, dificilísimo. Caro, carísimo. Rico, riquísimo, no? Parang Italiano. Italiano. Okay, so examples in sentences. El café colombiano es riquísimo. Oh. El verano en Paraguay es calientísimo. La carne argentina es buenísima. El metro de Santiago es larguísimo. La playa en Cancún es bellísima. Pakibasa nga Dan ang ating mga example, por favor. El café colombiano es rectísimo. El verano en Paraguay es calientísimo. Mhm. La carne argentina es buenísima. Mhm. El metro de Santiago es larguísimo. La playa en Cancún es bellísima. Ayun, muy bien. Another term, kapag ang adjective ay nagtatapos sa ble, no? Como agradable, madalas nagiging bilissimo. So, agradable magiging agradabilisimo. Parang trabalengua lang, no? Amable, amabilisimo. Notable, notabilisimo. Miserable, miserabilisimo. Posible, posibilissimo. Although ako personally, I don't use this, pero kung trick mo siya or kung narinig mo siya sa lugar mo, you can use this, no? Agradabilisimo. Okay? Kapag naman nagtatapos ang adjective sa en, dor o or, you would add sisimo. So for example, inferior, inferiorsísimo, hablador, habladorsísimo, joven, jovencísimo, trabajador, trabajadorsísimo, soñador, soñadorsísimo. Okay? Kapag naman nagtatapos sa R ang adjective, usually erimo. Erimo. So acre, acerimo, acerimo, celebre, celeberimo, libre, liberimo, misero, miserimo, salubre, saluberimo, pobre, pauperimo. But again, I think these are very formal words siguro, no? For me, hindi ko siya masyado na-encounter sa daily conversations. So again, dito sa Latin America, no, mas madalas, mas ginagamit na lang nila yung muy plus adjective. Kaya gusto ko yung sa Latin American Spanish, mas simple. So, instead of saying buenísimo, they would say muy bueno or muy bonito or muy difícil. Kesa buenísimo, bellísimo, dificilísimo, okay? Pero yung isimo forms ay mas expressive, mas dramatic, at madalas ginagamit sa emphasis. So, sa Latin, no, they would say, está muy bueno. Pero, if you want to say sobrang sarap talaga, you would say, está buenísimo. Okay? Any questions, mga kasama? Klaro po ba? Clarísimo?